arom yang mai arom khang ta ta ke wai nung khang ta mien lobos wi wai khnia nung khang mong khang a ma anh bơ sân anh tau da ao phal lok os khnia mong anh ruom khnia ruom khang thomada jeung lok khang ne jeung ruom khang chop khang noh doy ta khnia nung khmang lok khnia pu ai jeung ko chuop upasak vi chran mien chuop lomba ta mien chuop chuop upasak upasak lomba hai sate arom me mien chanh ai จ้าจีจังเด้อขมังอะขมังอยู่ในไว้จ๊อมานําบ่บ้าอัญจ๊อมเด้อไว้มาตอบไอ้ตะดําตึกใดกัมพูชาถือไอ้ទៀតอมอมออยเกออยไอ้จังให้จ๊ะเกไอ้ญวัยตอบบ่เกยอจังนําได้จ๊ะหาจังนะปูคือมันมีถ้าออดไอ้จะทะเทียจ๊ะทลาข้างน้ําจะออบข้างน้ําจะออบอะเรื่องตะขมังธรรมดาบ่ได้ท่า ពេលតបវាយរបួសច្រើនឆ្លាប់ច្រើននឹងនៅឃើញអាណិតគ្នាជាអាណិតនឹងធ្វើម៉េចពេលធ្វើម៉េចសង្គ្រាមសង្គ្រាមដល់តែចឹងទៅវាជួបឧបសគ្គការឆ្លាប់រស់អញ្ចឹងចាអាណិតរសូគ្នាពេលអញ្ចឹងទៅធ្លាប់ដូចជានិយាយតាក់តងគ្នាពីថ្ងៃស្មោះនឹងអញ្ចឹងឲ្យយប់គ្នាឆ្លាប់អញ្ចឹងទៅ ការយំស្រែកអាណិតដូចជាបងជាប្អូនបង្កើតចឹងដែរអាណិតអសូរគ្នានោះឃើញថាមិត្តជារួមឈាមរួមវណ្ណៈជាមួយគ្នាជាតិសាសន៍ដូចគ្នាម្ល៉េះហើយការអាណិតអសូរជាតែមានហើយការរស់នៅចឹងទៅវាមានការធ្លាប់ពីរស់នៅចឹងឲ្យនេះឲ្យនោះជួយគ្នាទៅវិញទៅមកគេទៅព្រៃគេបានសັດបានមហូបអាហារអីចឹងគេឲ្យមកយើងចឹងទៅយើងនឹងមានជំនុំចំណៃអីទៅឲ្យចឹងទៅដល់ចឹង អាមនុស្សមានសតិអារម្មណ៍ថាយើងរាប់អានជាបងជាប្អូនអញ្ចឹងដល់មានការមានឧបសគ្គការឆ្លាប់រស់អញ្ចឹងទៅជាអនិច្ចសោគ្នាណាសោយំស្រែកអញ្ចឹងដែរហ្នឹងអាមិនថាមិនអត់ទេដល់ជួខ្លះក៏បងធေါ်ប្អូនធေါ်អញ្ចឹងទៅយើងរៀបរាប់ជាសច្ចជាឈាមរាប់អានដូចជាបងប្អូនបង្កើតទៅដល់អញ្ចឹងដល់មានគ្រោះថ្នាក់អញ្ចឹងវាចេះថាអារម្មណ៍វាមានហើយ ខ្លះនឹកឃើញក្នុងអារម្មណ៍ខ្លួនអញដែលមិត្តស្លាប់មួយក៏មានជាប់នៅមានមិត្តរាប់សែនអ្នកដែលតស៊ូតទៅទៀតដែរខ្ញុំចាក់ឆ្លត់ហ្នឹងអារម្មណ៍មានចេះតស៊ូតទៅទៀតអញ្ចឹងបើវាមិនចេះអស់រឿងការអារម្មណ៍តស៊ូនោះវាមិនចេះចប់ដូចថាមិត្តអញ្ចឹងជាតិឆ្និតអញ្ចឹងស្លាប់មួយទៅយើងអ្នកនៅរស់មានមិត្តមួយតស៊ូតទៅទៀតតស៊ូមិត្តទៅរាប់អានបន្តទៅទៀតនឹងមានតស៊ូតទៅទៀត ដល់ចឹងទៅអាកាតស៊ូនោះអត់ចេះចប់វាមានកំហឹងតតគ្នាតែរហូតណានឹងវាមានបញ្ហាអញ្ចឹងវាជាថាមានគំនុំតណាពូតិចបាទមកតពូកងឆ្លបអើយពូអើយពូសានខ្លាហាន กาเปียกาเปียพุ่มบานลาลาลากาเปียกาเปียพุ่มบานมังเบียมันเฮียนมันเฮียนอาดกบาลมันเฮียนมันเฮียนอาดกบาลจบให้มูลเหตุประเดี๋ยวมูลเหตุในการเฝอเตรอนกรรม ធ្វើទុកទោសដែលខ្លួនខ្ញុំដែលជាប់ខ្មែរក្រហមចាប់ដាក់គុកនេះគឺថាមួយទិសដៅរបស់គេគឺថាទី1គឺការសម្រិតសម្រាំងក្នុងមួយអង្គភាព100នាក់ឲ្យតែល្អទុកតែ10នាក់ក៏បានដែរនេះជាទិសដៅសំខាន់ជាងគេរបស់ខ្មែរក្រហមនេះជាមូលហេតុនៃការសម្រិតសម្រាំងគឺកម្លាំង 100 នាក់ក៏ដោយបើមិនល្អកំតិចទាំងអស់នេះជាទិសដៅជាទិសដៅហើយខ្ញុំក៏ធ្លាប់បានរៀនសូត្រមេគានេះឯវិធីគេធ្វើក៏ជាវិធីនេះដែរដូច្នេះបញ្ហាការសម្រិតសម្រាំងដែលអ្នកទោសឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំមានការខ្វះខាតឬខុសឆ្គងក្នុងអាដែនសិលធម៌ក្តីឬក្នុងបញ្ហាអីដែលខុសនឹងមេគាគេត្រូវតែកំតិចចោល
kê trâu tay cầm tay chọn tay cái đấy chân cái đấy kê trâu cầm tay nấy chỉ từ đầu cả mẹ kia để riêng này dây rúng bò dây dây thì thay chắp rồi bò hạ đây bò po đó cứ dạng này ấy chắp bắp để riêng là đặt nhầm thọp để riêng cứ khơi cái riêng bắt to pì từ một máu cứ miền khơi dạng đôi chân ấy bay hà đã ca thưa tô cái lon mà ní cô bầm non rồi bò kế cái thà mùi nâng sầm khán bắn à pì kế gió tôi bay khóc bay trâu cái đấy bong ôn sạch nhiệt kế nẹt khá mau tôi mau bị phun á bàn tua này tí can con pol có sưng tập bàn này có sưng tập miền này rương ấy rương này giống bạ pú bong ôn tập bàn này nếu hai pol cứ thả nhom mơ khơi tập pi chậm nói nắng ai pay hai ai xem chỉ rương chắp ba pi lơ mau đôi chia mình miền đôi chia mình miền khơi lịch trình ấy thế buộc hiểm thọ biến đôi anh mình khơi lịch trình thả lâu thâu cầm tích trâu co sang ấy chứ trâu co sang chứ đôi anh mình khơi này để bọn thọ khơi anh nhà na anh ngược nhom đài đi đây nhom về đài bàn chùa bịt tiệt đài này bắt nó nhom mơ chậm nói sầm khán tì mối cứ đôi nhom bàn chậm riết bắt nó tì pí cứ thời gian ná cái thà ao bong phôn cái lần tập phần năng chạy sáng cái thà phần năng ấy cái thà này giống bạ bố này giống bong phôn nong nằm bon mùi mùi hay su thà ốp ma thà bon nè bong phôn ai nè khóc khăng cho giang ná còn thà đọ chân pi nằm này nướng tàu lại núp xèn đi ao sầm làm thế nè tại bon mình miên sai rồi dạ mình miên bong phôn sai nhiệt thông phơ thế nè ai chọc cốc rứt làm hay màu rốt chô khăn ông bây gọi chẳng thiệt ta bò xa là thôn bàn này cái à nè ai khuôn ai nè thông ní ta bò xa là thôn bàn con bà buôn kê rộp cái chế ọt xa lạp thiệt hay ọt miền rừng thiệt anh ăn xua ai xua thạ bọc quân nè thơ bọc quân nè thơ rê cá nó lơ kê mình rê cá còn nó lơ kê anh ấy hẹt Paul khi ông khơi chạy sài khôn đấy khơi khôn ấy khi ông tha chẳng mai cái hôm ban chấm nói thả đắk nom cái hai bị chia chôn nương à ao bị chia chôn phơi sài thêm cá miên tra miên tơ xì cha ọt miên chia chôn ấy tế cứ sài phơi đòi chặt trong phơi bả mát man bản năng tờ cha cứ sài lan mai cái hôm nó cứ bản năng đài cha hay chẳng thơ ấy ban là nâng hơi ơi khmê như riêng chia sẻ la gì ấy đã bà ta đó là chúng nói nâng quỷ môn đó ná chà chà bọt này là hôm này dương ngon là dương châu chất ná châu chất chà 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 hơi chẳng ơi con khmê châu tạch nâng riêng sâu tơ kỷ thơ chia sẻ la bằng riêng chị ạ cả rạ cam ấy chà nhông là nam anh chết mình nâng cổ bằng riêng tơ cô sẻ lanh thơ chị con tọp ấy cô sẻ lanh con tọp nâng tử vay ơi nè đặc nom ơi là o thơ thể hiện được chăng à? Hát tê cha, cha, cha miền sơn là thoa trầm trâu hai mai hai bục chăng tư, ban ấy cái chay, cha miền chăng à? Sơn lanh thằng ta năng đôi thạc môi mò chăng tư, sông cha sông chia bể lai sông chia co ấy cứ ao miền sơn lai thế nè, vì chấm này là o ta năng đài, cha sơn lanh côn cha nâng miền ấy ao si thằng o hai bị chia chôn dương nâng cha sơn máy cứ ao ấy ao lai thế, cứ là o cứ sơn lanh ta năng đài ta, cha, chui bo chui thưa sai thưa chấm ca chăng á, cha, khơi nẹt chư nẹt con ấy chui tơ nẹt côn chay ấy chui đây tật mà lo hái, cha, liền chăng á sơn lanh về là o ta năng đài, cha. Cắt nhận đặc nhóm có đôi chỉ cắt nhận khmer cả hòm chẳng ô. Bất tế để cho bẹp bọn chỉ mùi khmer cả hòm mình ai thưa sẵn kriêu thuần ai cả đi. Và cắt chẳng nhanh. Ở lúc Việt Nam có trùm chùm lại Thái, Chân, Cô Rế, Quy Ba, Amerikang. Ta Amerikang mà lạc khmer cả hòm. Pi rồi giúp, chất pi rồi giúp, pi rồi thằng ấy xua thả bê hà sơ pi chùm lạc cổ rộp bần bần thùng sang màu đấy. Ta khmer cả hòm. Hãy cứ chia chuyện khmai ngọt ở phần mà khỏi khát ấy khá tăng vật thổ thiệt đàm tăng bị pressure sắt anh em ở cắt chưa chấm nấy nhá cắt ra thở xong không họ tí pi
chân bao ăn ao chỉ một vò tê ta chân phải khoa mai bay American ăn ao vật tê ta ba này min cùi ba ao cả phơi mau ai này này su biết ao min phần phần này đại trường bị chia chôn cây cro làm bạ em làm nè na mà ham nai được ngó bởi chẳng cắt mà ham nai phong xong rồi cắt mày cái hôm tro ba trường ao lộ được ngó đi tăng ao lộ được ngó đấy giờ nè được ngó bởi mày còn bay cái này bởi chẳng ao lộ trâu để cắt lộ phong bởi chẳng cắt được mày cái hôm mới bán xong rồi cắt bò là ba mày cái hôm ẩm nai được mày cái hôm mau pi nè na mà ham nai được ngó khúc cái này bay mày cái hôm vô bởi chẳng xong rồi cắt cắt cho mày cái hôm cái ó đó là cắt bẹ mày cái hôm người hay cái đó nhỉ bà cắt nén mày cái hôm chơi đôi chấm thái chấm là con trâu mày cái hôm mới làm bay cắt còn tôi cắt cái mày cái hôm ở cắt chú cái mày cái hôm phân tích mày cái hôm sau lại đã ná xong ở thông ở vi thi vi rồi giúp để thôi phò đã phải năng nghe xong ở vi thi vi giúp để thôi phò muốn năng chưa không cho tôi ở vi thi vi cho tôi phò cho tôi biết được chấm thái đấy ở cắt phân tay muốn năng cắt chung bên như mày cái hôm ta mày cái hôm bản đất ba là vút đấy mày cái hôm miền núi cả na từ bán bỏ lúc mà nhung nhung cái này mày cái hôm vậy đấy rồi sẽ làm việc căng lúc ăn lễ làm việc căng này nâng này ở lô khang này chân ở lô khang Xô Viết ở lô khang Việt Nam ở lô khang Cô Rê đó nè ở nơi ở lùi mò đấy nè ở nơi ở vụt mò đấy bà ở vụt mò đấy chỗ đây chỗ mới khó đấy cắt được ở phong nó xông và đang nghe xông chọc xông ở cun ở cun á chặt music Khmer Rouge cái trong sao chỉ riêng không chiếng mồm sao mấy nhá này à môi thọt mà rồi Oh,